Bon dia, pueblo di Dios. Dios bendishoná bo den nòmber di Hesus. Falta 2 minüt pa 3 or di mardugá. Nos ta akinan pa nos por realisá nos di dos orashon, e mardugá di orashon. Aki mi tin e petishon di pueblo ku ta den djabièrnè, liberashon, i e zeta bendishoná ku nos bai usa djabièrnè awor. Nos bai konsagrá e zeta pa nos por djabièrnè awor, hasi promé unshon ku e zeta pa Dios bendishoná, trese protekshon. I di kon nos ta akinan na mardugá, riba e altar di nos Iglesia Universal, pa buska di Dios e liberashon, pa buska di Dios e protekshon. Dios a duna nos fe. E fe ku nos tin, Dios a duna nos, pa nos por lucha kontra tur obra di Satanas. Pasobra nos no por lucha kontra Satanas ku arma no físiko. Hopi hende a pèrdè e lucha kontra e obra di Satanas pasobra nan ke lucha ku arma no físiko i nan no tin arma spiritual. E promesa di Dios ta pa duna nos viktoria, pero pa nos logra e viktoria, nos mester ta gará ku Dios pa nos por lucha kontra e sufrimentu. Ripará loke a Biblia ta mustrando. E book di 2 Timoteo, kapítulo 4, toch? Aki, kapítulo 4, e versíkulo 18. Señor lo libra mi, Señor lo libra mi di tur hecho malu. Señor lo libra mi di tur hecho malu i lo preservá mi pa su reino selestial. Na e sea gloria pa semper i semper. Amèn. Pero ripará ku Señor lo libra mi di tur hecho malu. Aki nos tin garantia di libramentu, di viktoria, garantia. E Señor lo libra nos di tur hecho malu. No ta importá loke diabel ta hasi pa destruí e pueblo di Dios, Dios semper ta bai pone su man poderoso pa libra nos. No ta importá, no tin problema mas grandi ku e poder di nos Dios. No tin maldishon, no tin yalurs, no tin envidia, no tin kanser, no tin tumor, no tin miseria, no tin maldishon ku tin mas poder ku e poder di Dios. Dios ta kreador, nan. Dios el a kria shelu nan i tera. Dios e tin poder henter universo den su man. E no por libra bo. Dios no por libra bo famia. Dios no por libra bo i e hòmber di bisio ku tin. Dios no por kura bo di malesa ku bo tin. Si e por, pero bo mester konfia den dje. Bo mester pone riba dje e konfiansa. Nos no ta akinan pa nos buska di un iglesia e kontesta, no. Nos ta akinan pa buska di shelu e kontesta. P'esei nos ta bai awor hasi nos orashon. Amèn? Awor ta 2 minüt pasá di 3 or di mardugá. Ban papia ku Dios. Amèn? O Dios i Tata, den nòmber di nos Kristu Hesus, nos ta akinan den orashon, mi Tata, ku e petishon di bo pueblo. Esnan, mi Tata, ku a pone plant'i pia aki na iglesia djabièrnè, Señor, ku e konfiansa i nan ta kere, mi Tata. Den e liberashon. Nos, mi Señor Jesus, ta akinan mardugá pa buská den e Señor e kontesta. Pasobra, mi Señor, aki tin un promesa, e promesa di libramentu, e promesa di vitória, e promesa, mi Señor, ku no ta bin di hende, no ta bin di pastor, un promesa ku ta bin di shelu, di nos Dios, Kreador di shelu i tera. Oh, mi Señor, si e Señor ta bai libra nos, libra awor aki, Señor. Libra esnan, mi Señor, ku ta mará ku un kadena di sufrimentu hasi hopi añanan, esnan ku tin sufrimentu den nan famia, matrimonionan, Señor, destruí na suela, hende, mi Señor, ku ta lucha kontra un malesa, el a bai dòkternan kaba, el a bebe remedio, el a hasi tratamentu, pero el no a mira e resultado di absolutamente nada. Esnan, mi Señor, ku ta mira tiki tiki, poko a poko, su famia, mi Tata, den e mana di Satanas. E visio, e mentira, e falsedad a tuma lugá den nan bida, Señor. I hopi, mi Señor, no ta, no, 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 no kier mas biba asina, ta kansá, mi Señor. Oh Dios, nos tin un lucha kontra un enemigo spiritual, i awor a tres ora di mardugá, ata-nos aki ku nos fe, Señor. Mi ta exclama na Bo den e fabor di e pueblo, mi Señor, di Iglesia Universal aki na Boneiru. Un pueblo cu mester, mi Tata, mira Bo poder. Un pueblo cu mester sanidad. Hopi hende ainda e diabel, mi Señor, ta dal den nan bida. Ta dal den nan bida cu problema den nan matrimonio. Ta dal den nan bida cu maleza. Hende ku ta esklabu, katibu di depreshon, di tristesa, yuda nan, Señor. Yuda nos, mi Señor. Libra mi, Tata, esnan ku ta, mi Señor, den un buraku di miseria, un buraku di debenan, Señor. Nan, mi Señor Jesus, ku ta traha, traha, pero no ta mira resultado di absolutamente nada. I e diabel a pone den nan mente pa nan bandoná bo, pa nan bira lomba pa bo. Hopi hende a bira lomba pa bo i e diabel a brasá kompletamente. Pero ainda tin un pueblo, Señor, ku no a dobla rudia pa e diabel. Ainda ki nan, mi Señor, riba e isla di Boneiru tin un pueblo, mi Tata, ku no, mi Señor, a hala tras, ku no a aseptá e propuesta di Satanas, i nos ta, mi Señor, den orashon huntu ku e pueblo ku no a baha kabesa pa e diabel, mi Señor, ku ainda nan ke bai dilanti, ainda nan ke lucha, ainda nan ke e vitoria, Señor. Oh Dios, no ta fácil, pero Señor mi Tata ta bai yuda nos. Oh Dios, riba ora na nan bida, nan casa, victoria, nan liberacion pa esnan cu ta, mi Señor, victima di obra di diabel, sanidad pa esnan cu ta malo, Señor, mi Tata, prosperidad pa esnan cu ta den e miseria y bida. Mi Señor pa esnan cu ta, mi Señor, den un bida morto, sin paz, sin gozo, sin alegria. Oh Spirito Santo, mi ta pidi bo, Señor, jena bo iglesia. Bo sa, mi Tata, cada peticion cu ta aki, Señor. Aki tin petishon di mama, aki tin petishon di tata, akinan tin petishon di un pueblo ku ke konosé felisidat, Señor. Mi Tata, bishitá nan, Señor Hesus. Aki riba e altar nan ta bai subi pa duna testimonio. Ta e mardugá di orashon, ainda ku nos kurpa ta kansá, pero nos fe Ta firme i fuerte, mi Señor. Acepta nos oracion, acepta nos exclamacion. Bendishoná e Iglesia Unibersal na Boneiru i rònt mundu, Señor. Bendishoná e obreronan. Bendishoná e hóbennan. Bendishoná, mi Señor, e grandinan di nos iglesia. Bendishoná e disipelnan, mi Tata. Señor a bisa pa Pablo, Sigui prediká e evangelio, Pablo, pasobra mi tin hopi hende ainda den e stat ei. I nos ta akinan pasobra Señor a pone den nos kurason ku ainda tin hopi hende aki na Boneiru ku Señor ke salbá. Anto mi Tata, hasi bo obra, pasobra nos ta kere entregá den bo man, mi Señor, nos di dos orashon e orashon di mardugá. Den nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu, Señor, konsagrá e seta bendishoná aki. Ora, mi Señor, e pueblo bin djabièrnè, nos ta bai kuminsá, mi Tata, e unshon ku e seta pa e proteshon di nan bida. Den nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amèn. Danki, Hesus. Amèn. Si bo ta kere bisa amèn. Risibí forsa no ta importá si bo ainda no ta bin na iglesia. Dios t'ei ku bo i mi tin sigur ku si bo ta un karné di Dios, e mes ta bai trese bo. I abo ku ta miembro di iglesia, risibí forsa, Dios ta ku bo. Nos no ta bai hala atras. Nos ta bai sigui dilanti. Amén? Anto nos ta bai bolbe mitar di seis ora di mainta pa nos di tres orashon. Amén? Dios bendishona bo. Bo ke viktoria? Risibí viktoria. I bo por ta un hende viktorioso. Dios ta ku bo.